Deuxième système de coordonnées. Alors, c'est un système les موالفين به بصح كاين لي زيتيديون كيقراوه شغل ما يعرفوش alors que موالفين به. Alors, supposons, شوفوا, je suis dans une voiture, راني في الطوموبيل, je me déplace نروح كيما d'habitude نقول لكم نروح من l'université باب زوار نروح لألجي. نروح من باب زوار لألجي. على بالي بلي كي نروح من باب زوار لألجي c'est 15 km. Alors 15 km هذه c'est في الطريق ولا directement شغل un vecteur en français يقول لك vol d'oiseau. Vol d'oiseau c'est-à-dire كاين واحد يروح بالطياره هليكوبتر يروح ديريكتومون من اليونيفرسيتي يروح لألجي. ماهوش حيتبع الطريق تاع الطوموبيل راح ديريكت. دونك لو كان نروح باغ ان هليكوبتر باغ اكزومبل من اليونيفرسيتي نروح لألجي, je vais trouver que la distance c'est 10 km. ياك بصح كي نروح باغ روت la distance هتكون كبيره 15. Quelle est la différence? وعلاش كاين différence? C'est juste que quand tu empruntes la route, le chemin n'est pas droit. Exactement. Le chemin يقولوا كي يكون مقوس منحني يقولوا كيرفيليني. يكون كيرفيليني. ياك يقولوا لي كيرفيليني. Alors supposons donc ان هاد الطريق هذه باب زوار ألجي نعطي لها اتجاه. نقول اتجاه موجب سونس بوزيتيف كي نكون رايح لألجي, سونس نيجاتيف في العكس. كنت تشوف فيا؟ وي دونك هاد لابسيس ما نسميهش اكس باسكو راني سور لا روت راهي منحنيه ياك سي كيرفيلين. دونك ما نسميهش اكس. اكس كيكون قبالها ضوء. لو كان راني سور ان هليكوبتر ندير ان اكس يروح من لوريجين تاعو في الاو في باب زوار يروح ديريكتومون يجوز باغ الجي اي دونك نقدر ندير اكس اكس دي اكس. بصح كوم لا روت قلتوا لي منحنيه اللي كيرفيلين دونك نسميها اس. لابسيس هذاك تاعي نسميه اس. كي نقول اس ايغال 0 وين راني؟ باب زوار لوريجين. كي نقول اس ايغال 15 كيلومتر ألجي Non, راني on est passé à Alger. باردون نو لا Non, لا non. راني في لابسيس كيرفيلين راني في الطريق مانيش في الهليكوبتر. Ok. داكور. لو كان في الهليكوبتر صح الهليكوبتر 15 كيلومتر راني ديباسيت ألجي ب 5 كيلومتر. مي كي نقول سور لا روت قلنا لا روت هي ناخذها شغل التراجيكتوار تاعي ونحسب لا ديستونس بارابور ليها. دونك كي يكون باغ اكزومبل 5 كيلومتر سا فو دير راني افونسيت من باب زوار افونسيت فيغ الجي في الاتجاه تاع الجي افونسيت ب 5 كيلومتر. لو كان يكون موان 5 راني وخرت على اكزاكتومون. دونك او ليو ناخذ الاتجاه هذاك تاع الجي راني سور لا روت هذيك الطريق لا تراجيكتوار هذيك توجور بصح وليت للور. جونغ باغ اكزومبل شغل وليت للرويبه باغ اكزومبل من اللور ما رحتش لالجي. داكور. دونك هذه نقدروا نستعملوها pour déterminer la position تاع موبيل. alors pour l'instant نحسبوا كوم سي راهو sur un plan sur la route. donc هذا السيستم يسموه système de coordonnées intrinsèque. Système de coordonnées intrinsèque. alors regardez bien. نساو شوفوا pour l'instant ne faites pas attention كاع لي ديسان هادو كاين بزاف لي ديسان j'aurais dû نقسم ندير شويه مي بون معليش نساو كاع لي ديسان ne faites pas attention كاع لي ديسان. شوفوا برك حاجه هذه كنت تشوفوا هذه هي لا تراجيكتوار. هذه سي لا تراجيكتوار راني درتها في ليسباس نقدروا نديروها ميم في ليسباس مي انا قلت لكم في الطريق باب زوار الجي. دونك سيبوزون هنا راني هذه هي لوريجين تاعي سميتها هنا وهذه لا تراجيكتوار تاعي وعطيت لها ان سونس. هاوليك لا فلاش. هاد لا فلاش تقول لي اتجاه موجب كيفاش راه. داكور.
دونك كي يكون الموبيل تاعي يبدا باغ اكزومبل من هنا او يلحق هذا البوان عنده بوزيسيون هذيك لا بوزيسيون نقيسوها بالمتر بيان سور بالمتر كان انا كنت نقول لكم كيلومتر باسكو سور لا روت في الطريق مي هنا نقيسوها بالمتر باغ اكزومبل هنا تكون باغ اكزومبل 3 متر هنا راهي باغ اكزومبل 10 متر كيفاش نحسبوا 10 متر نبداو نقيسوا هذا الطول هذا كامل بالعقل شويه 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 كامل نقيسوا حتى لهنا سي با لا droite ديريكت هذه لا نقيسوا لا ديستانس في الطريق داكور كيما في الطوموبيل كاين كيلومتراج في لا فواتور تعطينا كيلومتراج اون فواتور شحال مشات تعطينا كي تمشي منا لهنا كيلومتراج يقولنا لا ديستانس هذه سور لا روت داكور هذا الطول اللي نسميوه اس الو هاد اس يسموه ابسيس كورفيلين وهذا السيستم دو كوردوني بالاس يسموه سيستم دو كوردوني انترانسيك واش هو تري سامبل عندنا ان موبيل راهو سور لا روت نحكموا اون اوريجين نقدروا ناخذوا لوريجين كما قلت لكم ناخذ لوريجين باب زوار لو كان ناخذ لوريجين باغ اكزومبل في رويبه راهي موان 5 كيلومتر à moins 5 km دونك تولي هي لوريجين باب زوار تولي لا بوزيسيون واشن S égale à 5. 5 دونك كي نكون في باب زوار راني في لا بوزيسيون شحال 5 كيلومتر كي نروح لالجي لا بوزيسيون تاعي شحال 20 لا بوزيسيون 20 و الديبلاسمون 15. 15 15 مع الاول راني في رويبه سي زيرو بصح انا ما كنتش في رويبه من الاول كنت باب زوار من الاول بوزيسيون انيسيال تاعي سي 5 كيلومتر كي رحت لالجي لا بوزيسيون تاعي ولات 20 كيلومتر واش معناتها انا نحسب لا ديستونس بارابور توجور لوريجين اللي هي رويبه maintenant le déplacement c'est S final moins S initial l'abscisse تاعي final moins l'abscisse initiale final هو 20 moins initial 5 تعطيني 15 très bien ولا فهمنا الديبلاسمون très bien هكذا on peut continuer donc la distance نحسبها على حسب القوس كيما هنا هاد لابارتي نحسبها كوم سي راهي هاد الجزء هذايا راهو من الطريق تاعي من التراجيكتوار نحسبوه كوم سي راهو جزء من هاد القوس من هاد السيركل هذا الدائره هذا القوس هذايا دونك نحسب الطول تاع هذا القوس هنايا نعرف شحال مشى الموبيل تاعي من ام حتى الام بريم داكور دونك بور لانستون واش قلنا دائما en cinématique نحوسوا على 3 choses la première c'est la position la deuxième la vitesse la troisième l'accélération la position قلنا هنا c'est complètement différent مع الاول في كوردوني كارتيزيان ناخذوا هذا الفيكتور r هنا ننساو هذا ما ناخذوش بهذا نخدموا s la position sur la route à condition نكون ديجا خديت une origine في لا روت تاعي وين نبدا نحسب وخديت ان سونس اتجاه داكور maintenant عندي هاد لابسيس اس سي بون نحوس دوك لا فيتيس كاش نحسبها alors quelle est la définition de la vitesse s'il vous plaît C'est la dérivée de la le vecteur de position. مازال هذه ما نعرفهاش انا اللي نعرف لا ديفينيسيون تاعي لا ديفينيسيون تقول le vecteur vitesse c'est la dérivée du vecteur position par rapport au temps. Le vecteur vitesse c'est dr sur dt. Le vecteur vitesse sa définition c'est dr sur dt. mais انا ما عنديش r هنا عندي l'abscisse curviligne s ولا s de t en fonction du temps. كيفاش نحسب لا فيتيس كي يكون عندي اس دو تي وانا نعرف بلي لاكسبرسيون دو لا فيتيس سي دي ار سور دي تي واش ندير
ناخذها comme une fonction composée شغل نضرب ونقسم على دي اس. كي نضرب ونقسم على دي اس هذه دي اس sur دي تي هذه هي اللي تمثل لي سيتيل لا فالور تاع لا فيتيس. هذه سي نورمال، قلت لكم هذه حاجه اللي احنا موالفين بها بصح ليتيديون غير يقراها يشوفها با نورمال، مي سي نورمال. دونك انا راني سور لا روت، راني في الطريق dans une voiture. La voiture elle m'indique كي يكون نمشي في طوموبيل نشوف بلي لا فيتيس تاعي باغ اكزومبل سي 60 كيلومتر باغ. هذيك 60 كيلومتر باغ واش هي شحال هو يتبدل اس بارابور او طون. فهمتوني؟ باسكو راني سور لا روت، لو يتبدل سي اس جو سوي سور لا روت، راني هنا راني نمشي هنا. كون اس شونج عندي اون فيتيس اللي هي يعطيها لي في طابلو دو بور في لا فواتور. دونك دي اس سور دي تي ds sur dt, c'est la valeur de la vitesse. Alors, quand on prend la valeur de la vitesse, attention. هنا لو كان الموبيل تاعي se déplace لمنا هكذا أو se déplace هكذا s أو يزيد donc v تكون بوزيتيف. لو كان الموبيل تاعي se déplace dans l'autre sens هكذا منا s أو ينقص ياك. S'il vous plaît, vous me répondez, vous me dites oui ou non باش نعرف est-ce que vous suivez ou là. Oui. Oui, monsieur. هنا اس أو ينقص puisque s ينقص donc la vitesse est négative. هذه اللي ديجا قلناها في الموفمون ريكتيلين. قلنا كي تكون لا فيتيس بوزيتيف معناتها راني دون لو سونس بوزيتيف تاع لاكس، كي يكون لا فيتيس نيجاتيف معناتها راني نولي للور. داكور. دونك هنا اتونسيون دي اس سور دي تي تعطيني لا فيتيس كي لا فالور هنا في هذه سي لا فالور الجبريك، قيمه جبريه تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. Si elle est positive, maintenant le mobile se déplace dans le sens de la trajectoire. Si elle est négative, maintenant il se déplace dans le sens opposé. D'accord? Alors, maintenant, mais elle a des problèmes. C'est-à-dire, ds sur dt عندي يقعد لي dr sur ds. واش هي؟ Eh bien, donc vous allez remarquer, chaque fois qu'il y a عندي هذه وشنو؟ هذه c'est une dérivée. ياك dérivée de R par rapport à S, dr sur ds. Je vais utiliser la définition, tarif de la dérivée. La dérivée, où est-ce qui écrit dr sur ds. Maintenant, c'est limite de delta R sur delta S quand delta S tend vers 0. Il y a qu'à Oui. dr sur ds, c'est limite de delta R sur delta S quand delta S tend vers 0. Mais en même temps, dr, c'est OM. Où est-ce qu'on a le vecteur position? C'est le vecteur qui est OM. Donc, nous avons dr sur ds, c'est dOM sur ds, parce que R est le vecteur OM. Vecteur position, on a c'est le vecteur qui est O à la position du mobile, M. Donc, nous avons dOM sur ds, ou c'est une dérivée, donc c'est limite de delta OM sur delta S quand delta S tend vers 0. وعلاش نديروا هكذا؟ باش نشوفوا هذه قبل سي كوا ومن بعد نعاودوا ناخذوا لا ليميت نشوفوا واش يخرج لنا. داكور. الوغ هذه دلتا او ام سور دلتا اس واش هي؟ فارياسيون تاع او ام سي ان ديبلاسمون على اون فيكتور على الديبلاسمون هذا كيرفيلي. نعاودوا نشوفوا الديسان ماشي هنا، نعاودوا نشوفوا هنا يبان لنا دلتا او ام اللي هي او ام بريم موان او ام. دلتا او ام معناتها التغير في او ام. دلتا او ام هو او ام بريم موان او ام اللي هو هذا الفيكتور ام بريم يروح منا لهنا. دونك دلتا او ام هو الفيكتور ام بريم. سي ان فيكتور يروح من ام بريم ديريكتومون. ما مثلتوش هنا، je l'ai pas représenté, j'aurais dû le représenter يبان خير. دلتا اس واش هو اس فينال مو اس انيسيال. اس انيسيال معلوم كان هنا
اس هو هاد لا ديستونس من هنا لهنا كي يولي يلحق لهنايا ان بريم ستادير اس جديد اس بريم هو منا حتى لهنا لو ديبلاسمون تاعي دلتا اس كيما اللي قلتو لي 15 كيلومتر كي نروح من الجي لباب زوار بلوتو نافيرس من باب زوار لالجي سي هاد لا ديستونس اس فينال و اس انيسيال دونك نعاودو نشوفو هنا منا dr sur ds c'est limite de m1' على هنا j'ai mal représenté هو القوس هذا قوس نورمالمون على القوس m1' donc c'est la limite تاع الفيكتور m1' على القوس m1' quand m tend vers 1'. واش معناتها؟ شوفوا الديسان قلنا m1' هو فيكتور يجي هكذا هذا الفيكتور القوس m1' هو هذا اورانج هذا واش راح يصرى كي يكون m يقرب من m' ولا m' هذا هو اللي يقرب من m يولي صغير لا ديفيرونس بيناتهم تولي تنقص لو كان ريغاردي لو كان زعما الموبيل يروح حتى لهنا هكذا حتى لهنا هاد لا ديستونس اون روج هذا سكو جي ريبريزونتي اون روز هي دلتا اس اللي هي لا لونغور طول تاع القوس m1' باسكو m' نحسب لي هذا m' يولي حتى لهنا دونك هذا اون روج كامل هو القوس m1'. لو فيكتور m1' راح يكون هكذا باردون يكون هكذا دونك vous voyez la différence الفرق بيناتهم واحد قوس هكذا والاخر فيكتور هكذا لا ديفيرونس تكون كبيره كل ما تصغر هنا شاك فوا ام بريم تقرب من ام كل ما يصغر لا ديستونس هذه قد ما الفيكتور ام بريم يقرب الفيكتور القوس الارك ام بريم واش معناتها هنا كي يكون ام يطون فيغ ام بريم الطول تاع هذا يولي براتيكمون الطول تاع هذا كي نقول الطول تاع هذا الموديول تاع هذا يولي براتيكمون الموديول تاع هذا لو رابور كي نقسم موديول تاع هذا الموديول تاع هذا واش راح يدير واش راح يعطيني راح يروح الان دونك هذا كي يكون ام يطون فيغ ان بريم هذا سي ان فيكتور راح يولي لي فيكتور يونيتير فيكتور موديول تاعو يقال 1 وهذا الفيكتور كيفاش راهو من ام لام بريم في الاتجاه تاع لا تراجيكتوار دونك هذه كامل وعلاش باش نقول لكم بلي dr sur ds واش هو سي ان فيكتور يونيتير اللي يكون دون لو سونس تاع لا تراجيكتوار هذا نسموه يو تي فيكتور يونيتير يكون طونجون مماسي لا تراجيكتوار تاعنا دونك الريزولتا تاعي واشنو le vecteur vitesse c'est la valeur algébrique de la vitesse c'est ds sur dt fois هذا اللي قلنا un vecteur unitaire donc tangent à la trajectoire donc le vecteur vitesse c'est ds sur dt fois ut cv fois ut alors شوفوا درت لكم انا la démonstration باش نفهموا mais on va pas vous demander cette démonstration واحد راح يقول لكم démontrer ça ce qu'il faut comprendre c'est هذه j'ai pas bien encadré c'est pas mieux hein. Le plus important c'est ça j'ai fait la démonstration باش تفهموا chaque chose هنا لازم نفهموا بلي si on nous demande la valeur algébrique تاع la vitesse نحكموا s on calcule la dérivée تاعو par rapport au temps mais si on nous demande le vecteur vitesse on calcule la dérivée, on va multiplier par ut un vecteur unitaire tangent à la trajectoire. نشوفوا من بعد ما تخلقوش كيفاش يخرج هذا ولا من بعد نشوفوه في لي زيكزارسيس. alors هنا خرج لنا ان ريزولتا اللي نعرفوه ديجا واش هو واش كي نكتبوه هكذا واش معناتها كي نقول ut c'est un vecteur unitaire tangent à la trajectoire معناتها la vitesse راح تكون عندها une certaine valeur
بصح le vecteur حيكون tangent à la trajectoire. وهذه نعرفوها déjà. Le vecteur vitesse, c'est bon. Maintenant, le vecteur vitesse, c'est un vecteur qui est toujours tangent à la trajectoire. هذه UT est étronable. Il est étronable, attention, le vecteur vitesse, il est tangent à la trajectoire. D'accord? Donc, le plus important, s'il vous plaît, تعرفوا هذه la relation. J'ai un mot اللي نديرهم لكم en couleur, en bleu. باش تعرفوا بلي دوكم هذه relation اللي لازم تعرفوهم. هادو c'est pas la peine de تعاودوا démontrer ولا en révisant تعاودوا ديروا la démonstration. Le plus important, c'est que تعرفوا بلي coordonnées curviligne, coordonnées intrinsèques. Vous avez l'abscisse curviligne, S de t. Le vecteur vitesse, c'est ds sur dt fois ut. Où ut, c'est un vecteur unitaire tangent à la trajectoire. Maintenant, comme on a la vitesse, nous avons l'accélération. C'est-à-dire la dérivée de la vitesse. On va dériver le produit. L'accélération, c'est la dérivée de la vitesse par rapport au temps. Or, donc je fais un vecteur vitesse, c'est v fois ut. Donc on doit dériver ce produit. Donc, la dérivée de la vitesse par rapport au temps, fois ut, plus v fois la dérivée de ut par rapport au temps. Est-ce que la dérivée égale à 0 ou là? C'est un vecteur unitaire tangent à la trajectoire. Est-ce que dut sur dt égale à 0 ou non? Oui, normalement. Là. وعلاش باسكو C'est pas censé être égal à 1. لا شوف موديول تاعو ايغال 1 صح بصح شوف le vecteur vitesse c'est la valeur fois ut. Le vecteur vitesse وين on le représente وين نمثلوه وين يكون الموبيل ça veut dire ut حيكون وين راهو الموبيل دونك كي يكون هنا شوف هنا موبيل او هنا ut هاوليك بصح من بعد الموبيل كيجي البوان امبريم ut حيكون هكذا دائما طونجون لا تراجيكتوار دائما ماشي المسار هنا ut ولا ut بريم في زوج عندهم موديول ايغال 1 بصح سني با لو ميم فيكتور باسكو لا ديريكسيون تاعهم تبدلت هذا الفيكتور رايح هكذا هذا ورايح هكذا تبدل بارابور لوطر دونك لازم نحسبوا لا ديريفي تاعو الوغ هذا ساهل دونك خرجوا لنا دو تيرم هذا ساهل وعلاش باسكو ut خلاص قلنا نعرفوهم ليكسبرسيون تاع لا فيتيس من قبل et v c'est la dérivée de s par rapport au temps donc là on dérive deux fois s par rapport au temps خرج لنا هذا سهل maintenant هذه كيف دونك نديرو quelques manipulations alors واش نديرو هنا قلنا هاد لا بارتي نحسبوها كوم هاد الارك هذا نحسبوه كوم اون بارتي دو سو سيركل جزء من هاد الدائره هذه داكور alors قبل ما نافونسيو la circonférence d'un cercle محيط دائره واش يساوي 2πr 2πr VR. alors هنا هاد السيركل تاعنا عنده سونتر سي والغيون تاعو سميناه غو هذا سي غو دونك المحيط تاعو واش نسميه واشنو هو 2 Pyro. 2π fois ρ au lieu de r سميناه ρ donc c'est 2π fois ρ وعلاش 2π 2π parce que l'angle الزاويه هنا كي نديرو لو تور كومبلي سي 2π داكور لو كان ناخذ النص P. P. ماشي بي لا ماشي بي فوا رو Pardon. يا اخي 2 بي فوا رو هو كامل القوس كامل السيركل النص تاعو je divise par 2 donc au lieu نقول 2 بي رو نقول بي Pyro. وتقولوا ليش بي c'est un angle d'accord لو كان ناخذ ان انجل تيتا par exemple هنا
عندي راهو منا يمشي حتى لهنا، منا يمشي حتى لهنا. دونك عندي ان اونغل هنا لونغل هذا لونغل هنا نسميه تيتر. سي ديفيسيل ديكريغ ما يبانش ميم با، نسموه هنا لونغل تيتر. الوغ القوس هذا شحال الطول تاعو؟ تيتا ما قلت تيتا فوا رو، ياك تيتا فوا رو. دايوغ سي كوم سا اللي يسميو الراديون، لو راديون راديان. كيفاش يعرفوه؟ يقول لك لونغل ان راديون، واحد راديان هو الزاويه، هو لونغ اللي يكون فيها القوس يساوي لو غيون، لارك يكون ايغال او غيون. وعلاش؟ باسكو القوس هنايا سي لونغل الزاويه فوا غو، كي يكون الزاويه تساوي 1 يولي القوس اس يساوي غو. دونك ليسونسيال فهمنا بلي لارك طول تاع لارك سي لو غيون فوا لونغل. دونك هنا لارك سي اس فوا لارك هذا سميه لو كنسموه اس، لارك هذايا سي غو فوا تيتا. لو كان الوغ هنا لو كان هذا القوس هذايا، هنا القوس هذا نسموه دي اس. دي اس معناتها صغير، اس صغير بزاف. وهنا لونغل نسموه دي تيتا. واش لا غولاسيون بين دي اس et دي تيتا؟ دي اس فوق. دي اس سي رو فوا دي تيتا. يعني قلنا طول تاع القوس هو لو غيون فوا لونغل في الزاويه. دونك هذا القوس اللي هو دي اس هو رو فوا دي تيتا. هذه اللي حبيت نشوفوها منا، هذه هي الصح. دونك كي نفهموا هذه من بعد الباقي ساهل. الوغ تيتا هو هذا لونغل هذا. دونك je vais m'occuper de ça. هذه هي donc égale à quoi? DUT sur DT. DUT sur DT, je vais multiplier et diviser par DS. Tous les DS sur DT fois DUT sur DS. Même بعد نزيد, je multiplie, je divise par DT. Donc هذه هي DUT sur DT تولي لي DS sur DT fois DT sur DS fois DUT sur DT. وعلاش هذا الشيء كامل؟ باسكو دي اس سور دي تي نعرفوها ولا لا؟ Oui, واش هي؟ la vitesse. لا فيتاس في. دونك عندي ديجا في، كي نزيد نكتب هذه قدامها تولي لي في او كاري. وي مسيو. ياك زيد دي تيتا سور دي اس. تيان هنا واش قلتوا لي؟ دي اس قلتوا لي دي اس سي رو فوا دي تيتا، ياك؟ Oui, ds sur ρ fois d θ. Donc, ds sur d θ, واش يعطيني؟ ds c'est ρ fois d θ. d θ نجيبو de l'autre côté، يولي لي ds sur d θ واش يساوي؟ وي ou non؟ تبعتوني. عندي ds بروبليم. دونك لو كان دي اس هكذا، باسكو لو كان نحي الكورسور يتفاصل. شوفوا دونك دي اس سور دي تيتا واش يعطيني؟ اكتبوها سور اون فوي، اكتبوها عندكم. قلنا دي اس سي رو فوا دي تيتا. هنا القوس هذا سي هذا الغيون fois l'angle في الزاوية. Donc ds sur ρ fois d θ. ds sur d θ واش يعطيني؟ rho. Oh, Très bien. Et donc d θ sur ds كان نقلب 1 sur 1 ρ. sur ρ. 1 sur ρ. هاوليك d θ sur ds c'est 1 sur ρ. Donc هنا
donc il faut l'expression. Tous les V fois V, donc V au carré, fois 1 sur ρ. Donc V carré sur ρ. Fois هذا. On est en train d'avancer, on a avancé au blague. Donc, vous les V au carré sur ρ, phi هذا. Donc, لازم نشوفوا هذا c'est quoi. هذا, alors, pratiquement هذه كامل هذه اللي قلنا d θ هنا هذه اللي قلنا d θ sur ds c'est 1 sur ρ. هادو كامل c'est pas la peine نحول هذه. Alors, معلاش parce que on est en train de calculer نعاودوا نوليو واش قعد لنا dut sur dθ نشوفوا واش شنو. وانتوما déjà قلتوا لي بلي ut c'est un vecteur unitaire. معناتها الموديول تاعو égal à 1 ياك الموديول تاعو ما يتبدلش. دونك كي نقول الموديول تاعو ما يتبدلش ut pardon كي نقول الموديول تاعو égal à 1. Donc la dérivée تاع الموديول dut d la dérivée تاع هذا الموديول au carré par rapport à θ il est égal à 0 parce que هذا est constant. ut au carré est constant, égal à 1. Donc sa dérivée, quand je dérive هذا, c'est la dérivée de 1, c'est 0. Donc la dérivée de ut au carré sur dθ égale à 0. Or, هذه module de ut au carré, c'est ut fois ut. Alors, تبعوني مليح. عندي module de ut au carré égale à 1. Parce que ut c'est un vecteur unitaire. Et ut au carré, c'est ut fois ut. Donc, la dérivée de هذا, c'est la dérivée de 1 est égale à 0. Donc, d sur dθ de ut fois ut est égal à 0. Maintenant, la dérivée du produit. C'est un produit. C'est la dérivée du premier fois le deuxième, plus le premier fois le deuxième. Allez. La dérivée du premier fois le deuxième, plus le premier fois la dérivée du deuxième. C'est égal à 0, bien sûr. Or, là, c'est un produit scalaire, donc je vais dire ut de l'autre côté. Tous les deux fois la même chose. Donc, 2 fois 100. C'est un produit scalaire. وقتاش produit scalaire بين un vecteur وآخر هذا ثاني c'est un vecteur. برك c'est une dérivée. وقتاش produit scalaire est égal à 0. كي واحد فيهم يقال زيرو. Pardon? كيكون واحد فيهم يقال زيرو. Oui, mais ça هادو في زوج ne sont pas égaux à 0. كيكون l'un des vecteurs est égal à 0, d'accord. Mais là, non, les deux ne sont pas égaux à 0. كيكونوا في السونس انفيرس. كيكونوا non. كيكون واحد perpendiculaire للآخر parce que le produit scalaire واش هو؟ الموديول تاع الأول fois الموديول تاع الدوزيام fois cosinus l'angle بيناتهم. Module تاع الأول est différent de 0. Module تاع الدوزيام différent de 0. Donc واش يقعد؟ لازم cosinus l'angle égal à 0. Maintenant l'angle égale pi sur 2. Maintenant l'angle بين ut et dut sur dθ est égal à 0. Maintenant هذايا il est perpendiculaire à هذا. Et donc on peut dire que le vecteur dut sur dθ c'est un vecteur qui est perpendiculaire à ut. Alors ما حبيتش مازال كاين دي ديمونستراسيون باسكو ثقيله شويه واعره شويه هاد الديمونستراسيون. ما حبيتش نبالونسيكم نعطيكم ديريكتومون الريزولتا والريزولتا هذا تعرفوه ديجا قريتوه ديجا في الليسي بصح ما دارلكمش لا ديمونستراسيون. هنا كاين لا ديمونستراسيون ديتايي كلش مي شويه ثقيله ما حبيتش نعطيكم برك الريزولتا ديريكت. ليسونسيال هنا نلقاو بلي دي ut sur dθ c'est un vecteur unitaire n un perpendiculaire ut. Donc لو كان نعاودو نولوه الاول كامل لهذه l'accélération c'est dv sur dt ut plus v fois v, donc v au carré, fois 1 sur ρ, maintenant c'est v carré sur ρ, fois هذا لقيناه un vecteur unitaire un perpendiculaire ut. هاوليك un. ut هنا يكون tangent la trajectoire
fait les points. Quand tangent la trajectoire, UN est perpendiculaire le vecteur UT. En plus d'aimer vers l'intérieur. Donc, كامل هذه démonstration باش نقول لكم باش نعطيكم هذه l'expression اللي هو principe تعرفوها. Donc انتم من قبل كنتوا تقولوا V carré sur R. L'accélération. Alors, s'il vous plaît, des fois نقول لكم تعرفوها بصح ما تعرفوهاش قولوا لي ça veut pas dire لازم تكونوا تعرفوها. انا نديروها اليوم. Oui, on l'avait déjà fait. Donc, les coordonnées intrinsèques, l'accélération, c'est dv sur dt ut, ou une v, c'est ds sur dt. Ce terme, il se mot accélération tangentielle. Donc, l'accélération tangentielle, c'est dv sur dt. Ou une dv, c'est la valeur de la vitesse. Donc, l'accélération tangentielle, est-ce que la valeur de la vitesse a changé ou la est-ce que tu بدلت ولا لا بصح ما تقولناش ولا تبدل اتجاه la direction ولا تبدل la direction ما تقدرش تقول لنا هذه ما نعرفوش هذه l'accélération tangentielle هي l'accélération اللي نشوفوها في الطابلو دو بور في لا فواتور كي نقولوا 60 km/h c'est l'accélération اللي نشوفها في la voiture هي l'accélération donc هنا كنقول 60 km/h هي l'accélération tangentielle v carré sur ρ هذه اسمها l'accélération normale v carré sur ρ on appelle ça l'accélération normale alors عمودي بصح واش الفرق بين normal et perpendiculaire كاين فرق نشوفوه هنا في الديسان alors هنا كتبوا معايا Oui. هنا le vecteur UN هنا le vecteur UN راهو perpendiculaire في هذه الجهه راهو perpendiculaire هنايا d'accord UN راهو perpendiculaire هنا. Oui. Mais est-ce qu'il est perpendiculaire à le cercle هذا الدائرة هنا؟ Non. Non. Il est perpendiculaire غير في هذه الجهة. هنا ما نقولوش perpendiculaire نقولوا normal باش نفرقوا. normal معناتها perpendiculaire في جهة واحدة. لو كان عندي هنايا une droite هنا عندي une droite هكذا. الفيكتور هذا راح يكون perpendiculaire sur toute la droite. كاع la droite يكون perpendiculaire عليها. ما نقولوش normal نقولوا perpendiculaire. Le vecteur UN est perpendiculaire à la droite. راهو عمودي عليها. مي هنا نقولوا normal معناتها perpendiculaire غير هنايا. يسموه بالعربية شعاع ناظمي. ناظمي. شعاع ناظمي. هذا هو الفرق بين عمودي وناظمي. D'accord? Entre vecteur perpendiculaire et vecteur normal. Normal, maintenant, il est perpendiculaire, mais localement. Maintenant, perpendiculaire, غير في هذيك الجهة. D'accord? Alors. Donc, pardon, mais je vais faire les bureaux par là. Alors, l'accélération, donc, c'est AT, UT, plus AN, UN. C'est l'accélération tangentielle, il y a dV sur dt, fois ut, plus l'accélération normale, et il y a v carré sur ρ, fois un. Comme ut et un perpendiculaires بعضهم, donc l'accélération تاعنا, c'est racine de at au carré plus an au carré. C'est racine de هذه au carré plus هذه au carré. Alors, on a une petite remarque très très importante, on dit un petit exemple et on arrête. La remarque importante. L'accélération تاع الموبيل. L'accélération تاع l'avion. Alors, هنا est-ce que j'ai représenté l'avion تاعنا هنايا؟ Non. Alors, هنا عندنا un avion. اللي راهو يطير هنايا وعنده une accélération في هذه الجهة. Le même avion اللي راهو هنا ثانية وين راهي؟ هنا. C'est le même avion. L'accélération TAO A
c'est la même, elle est constante. L'accélération اللي كتبتها هنايا وين راهي les coordonnées cartésiennes هاد l'accélération اللي عندها الموديول تاعها racine de ax carré plus ay carré plus az carré هي نفسها c'est la même que هذه وين راهي اللي دوك حسبتها هي la même que هذه. D'accord. Qu'est-ce qui a changé? C'est uniquement... Pardon, je change d'endroit parce que... Donc, qu'est-ce qui a changé? C'est uniquement le système de coordonnées. Le système de coordonnées a changé. Mais les grandeurs, la valeur de la vitesse ou la valeur de l'accélération, les coordonnées intrinsèques, نلقى une valeur. Quand je change les coordonnées cartésiennes, نلقى la même valeur. فهمتوني؟ Oui. Oui. Alors, une petite application et on arrête. Un petit exemple باش نشوفوا comment faire le calcul. Alors, l'exemple là, l'exercice qu'on a, l'abscisse curviligne d'un mobile ponctuel M décrivant un cercle. Donc, maintenant, c'est un mouvement circulaire. Donc, décrivons un cercle de rayon R est donné par S de T. C'est 1 demi alpha T carré plus bêta T. Alpha et bêta étant des constantes. Donc, maintenant, 1 demi fois alpha T carré, alpha c'est une constante, plus bêta T, bêta c'est une constante. Première question, donnez les expressions des composantes tangentielles et normales du vecteur accélération du mobile. Composante tangentielle, je mets maintenant AT. Composante normale, et il y a AN. Maintenant, là, il faut que la définition. AT, c'est dV sur dt. Vous me fiez? Oui. Oui. Alors, AT, c'est dV sur dt. Ça m'a dit je V. V où je sais, oui. Et ds sur dt. ds ds sur sur dt. dt. Donc, on dérive AD. On obtient V. On dérive مرة on obtient l'accélération tangentielle. L'accélération normale, la composante normale du vecteur accélération, donc l'accélération normale, c'est V carré sur R. Il y a V carré sur O. R. Le rayon c'est R. Donc, c'est V carré sur R. C'est-à-dire, je dérive, je V, je au carré. Je divise par R, je accélération normale. Le module c'est racine de AT carré plus AN carré. Donc, d'abord, la vitesse. La vitesse, c'est la dérivée de S par rapport à T. S, c'est quoi? S, c'est 1 demi alpha T carré plus bêta T. Quand je dérive, je vais s'il vous plaît. Alpha T. Plus Oui, attention. Alpha T plus bêta. Donc, la vitesse, c'est alpha T plus bêta. Et quand je dérive encore une fois, je trouve l'accélération tangentielle. Alpha. Donc, alpha هذه l'accélération tangentielle. La vitesse, c'est ds sur dt, alpha t plus bêta. Quand je dérive encore une fois, je alpha. L'accélération normale, c'est v au carré, donc alpha t plus bêta, au carré, divisé par r. Il y a l'accélération normale. L'accélération totale, c'est racine de AT au carré plus AN au carré. AN au carré. L'accélération, le module, hein, attention, le module de l'accélération totale, c'est AT au carré, racine de AT au carré plus AN au carré. AT, on a c'est alpha, donc elle dit alpha au carré. AN, c'est 1 sur R, alpha T plus bêta, كلش déjà راهي au carré. Donc, qui est كامل نديروها au carré, tous les 1 sur R carré fois alpha T plus bêta, le tout puissance 4. D'accord? Donc, Oui. qui m'a retenu comme pour la vitesse, chauffons maintenant rapidement. Les coordonnées intrinsèques, ce qu'il faut savoir. واش هي S?
il faut savoir que les V, c'est ds sur dt fois ut. Et donc, la valeur de V, c'est ds sur dt. D'accord? Donc, ce qu'il faut se rappeler, c'est les formules en bleu. Les démonstrations, ما نقولولكمش عليهم. أنا درتهم باش تفهموا من جاو. باش ما نعطيكمش ديريكتومون نقول لكم خذوهم هكذا. قلت لكم من قبل l'enseignant يقول لكم سي كوم سا معناتها ما هو ماهوش فاهم. ومن بعد pour l'accélération كيف كاين toute la démonstration هذه pour arriver à ça. نتوما ثاني ce qu'on vous demande حاجه اللي غدوه نحاسبكم عليها c'est تعرفوا comment utiliser cette relation. D'accord? Donc, même en révisant, la révision, ما تسحقوش تعاودوا تشوفوا هذوك لي ديمونستراسيون. تسحقوا هادو تعرفوا كل حاجه سي كوا. الوغ حاجه اللي نسيتها هنا في هاد لابارتي قلنا هاد لابارتي راهي جزء هاد الارك هذا قوس هذا راه جزء من هاد السيركل ياك. لو كان يكونوا هنا في هذه الجهه الارك اللي يكون هنايا راح يكون جزء من سيركل كبير على هذا ولا صغير على هذا؟ صغير على يكون هذا صغير راح يكون بون. هنا سي ديفيسيل باش نديسيني بلا سوري سورتو تاع الميكرو. هنا يكون صغير هكذا عليه. دونك هذا وعلاش سماوه غو ما سماوهش ار؟ باش يقول لك اتونسيون هذا يتبدل chaque fois le mobile se déplace هذا السيركل هذا يقدر يولي plus grand plus petit. il change de position chaque fois يتبدل. ولا الغيون هذا غو يتبدل. دايوغ هذا غو ما يسموش لو rayon du cercle parce que هذا السيركل ما عندوش rayon fixe. يسموه le rayon de courbure. Alors, je sais pas où je l'ai écrit quelque part sûrement. Non, le rayon de courbure. Alors, essayer de نقول لكم عليها. Bon, on a considéré le cercle de rayon ρ, mais j'ai pas dit le rayon de courbure. شعاع تقوس، c'est-à-dire هنا قلنا كي يكون غو صغير معناتها القوس لا تراجيكتوار تاعنا راهي مقوسه بزاف. دايوغ شوفوا كي يكون عندي موفمون ريكتيلين ديريكتومون مستقيم. هنا التراجيكتوار تاعي مستقيم. اسكو عندها غيون دو كوربور؟ Non. Non. نقولوا بلي غو il tend vers l'infini. Oui, parce que c'est un très grand cercle. Exactement. Donc, quand ρ tend vers l'infini, je n'ai pas de rayon de courbure. La trajectoire تاعي تولي لي rectiligne. هذه نشوفوها في l'accélération. شوفوا. Si ρ tend vers l'infini, je n'ai pas d'accélération normale. Qu'on a derrière l'accélération tangentielle. Déjà, on a l'accélération normale. Elle nous renseigne est-ce que le vecteur vitesse il بدل direction ou là. Qui est le mouvement rectiligne? Le vecteur vitesse ne change pas de direction, il sera toujours sur l'axe. Et donc, AN égale à 0. D'accord?